Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala, nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa bikitabihi fid darain. Allahumma amin ya rabbal alamin. Wa ba'du qala, maka lenyaplah si hamba itu dalam Allah. Dia berniat melalui Allah. Dia bertindak melalui Allah. Dia diam dan bergerak melalui Allah. Pendeknya, dia itu adalah perkakas semata-mata bagi Allah yang Maha Besar. Si hamba itu pun tidak nampak yang lain lagi kecuali Allah sahaja. Kemudian, seolah-olah Allah membuat sesuatu janji kepada si hamba itu. Tetapi janji itu tidak ditunaikannya, dan apa yang diharapkan oleh si hamba itu dari janji tersebut tidak diperolehinya. Ini ialah kerana pencarian itu hilang. Ini ialah kerana penceraian itu hilang dengan hilangnya kehendak dan kemahuan dan mencari keseronokan. Kemudian, seluruh diri si hamba itu akan jadi lakuan Allah semata-mata dan objeknya. Oleh itu di sini tidak ada timbul perkara tunainya janji atau tidak tunainya janji. Kerana perkara itu hanya terletak kepada orang yang masih ada kehendak dan kemahuan sendiri. Dalam peringkat ini, janji Allah bagi orang dalam peringkat ini bolehlah diibaratkan sebagai seorang yang telah berniat hendak melakukan sesuatu perkara. Kemudian niat itu bertukar kepada yang lain. Maka niat yang mula tadi telah terbatal. Sebagaimana juga Allah menurunkan wahyu kepada Nabi Muhammad tentang wahyu yang membatalkan wahyu yang terdahulu. Seperti dalam firman-Nya, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha alam ta'lam anna Allah ala kulli syai'in qadir. Ayat 106 surah 2. Apa sahaja ayat yang kami nasahkan atau kami jadikan, yakni manusia lupa kepadanya, kami datangkan yang lebih baik daripadanya atau yang sebanding dengannya. Tiadakah kamu mengetahui bahawa sesungguhnya Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu? Nabi Muhammad SAW bersih dari kehendak dan kemahuannya sendiri, kecuali dalam peristiwa yang tertentu yang Allah firmankan dalam Al-Quran. Misalnya dalam perkara tawanan perang semasa perang Badar. Firman-Nya, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, ma kana linabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuskhina fil ard turiduna 'arada ad-dunya wallahu yuriduna al-akhirah wallahu yuridul akhirah wallahu azizun hakim laula kitabun minallahi sabaqa lamassakum fima akhadhtum azabun azim. Ayat 68, ayat 8, ayat 67, ayat 68. Surah apa? Surah Baqarah. Ayat 67, 68, surah 8. Tidak patut bagi seorang Nabi mempunyai tawanan sebelum ia dapat melumpuhkan musuhnya di muka bumi. Kamu menghendaki harta benda duniawiyah, sedangkan Allah menghendaki pahala, yakni Allah menghendaki pahala akhirat untukmu. Dan Allah Maha Perkasa dan Maha Bijaksana. Kalau sekiranya tidak ada ketetapan yang telah terdahulu dari Allah, nescaya kamu ditimpa seksaan yang besar kerana tebusan yang kamu ambil. Nabi adalah objek, yakni perkakas Allah. Allah tidak tetapkan dia tinggal dalam satu keadaan, satu perkara dan satu janji sahaja. Tetapi Allah tukarkan dan pindahkan dia ke dalam takdirnya
dan membiarkan Nabi memegang tali takdir itu. Dengan itu, Allah akan memindahkan dan menukarkannya dari satu keadaan atau tempat dalam takdirnya dan mengawasinya dengan firman-Nya. Tidakkah kamu tahu bahwa Allah berkuasa atas segala-galanya? Dengan lain perkataan, kamu adalah dalam takdir atau qada dan qadar Allah semata-mata. Kamu dalam lautan takdir Allah, dan ombak takdir itu melambung-lambungkan kamu ke sana dan ke sini. Oleh itu, stesen akhir kewalian ialah stesen permulaan kenabian. Tidak ada lagi peringkat yang lebih tinggi dari wilayah, yakni kewalian dan badaliyat, kecuali peringkat kenabian, yakni nubuah. Ini bermaksud kitab-kitab Allah yang terdahulu. Penterjemah. Kemudian kata musannif, syarahan ke-57. Okey, kita sambung lagi pengajian kita kemarin. Merujuk kepada syarahan yang ke-56. Ya, kita berada di pengakhir daras. Pengakhir pengajian daras. Ya. Dan kemudiannya nantilah kita berada di kajian. Dan terakhir kemarin kita didedahkan oleh musannif kita Maulana Mursyid Abdul Qadir Jailani rahimahullahu taala, ya, pada kesimpulan yang selalu saja kita sebut, yaitu apabila kita berjaya membebaskan diri kita daripada pengaruh makhluk, pengaruh benda, pengaruh hal, pengaruh perkara, apabila kita berjaya membebaskan diri kita, rohaniah dan jasmaniah, dari pengaruh makhluk, pengaruh benda, pengaruh hal, pengaruh perkara, itu terkait dengan makhluk, ataupun kita berjaya membebaskan pengaruh diri kita sendiri, pengaruh diri kita sendiri ke atas diri kita, ataupun kita berjaya bebaskan diri kita daripada keinginan-keinginan. Kemarin kita bincang panjang tentang itu. Mudah-mudahan menjadi pelajaran kepada kita, ya. Kesimpulannya, apabila kita berjaya bebaskan semua itu daripada, termasuk keduniaan dan keakhiratan, daripada rasa dan perasaan kita, daripada mempengaruhi rasa dan perasaan kita, itu kan, sehingga rasa dan perasaan kita hanya mau kepada Allah. Rasa dan perasaan kita kosong daripada segala yang lain, melainkan Allah Subhanahu wa taala. Hal ini kelihatannya seperti mustahil. Seperti mustahil saja. Kita menjawabnya, sesungguhnya hal ini tidak mustahil. Kerana baginda Nabi kita SAW mengajarkannya, dan para pewaris baginda Nabi SAW terus mengajarkannya dan menyampaikan kepada kita. Ini termasuk mursyid kita Maulana Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala. Berarti boleh saja untuk hati kita ataupun rasa dan perasaan kita dipengaruhi oleh Allah SWT atau dipengaruhi oleh kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Hanya saja kita berusaha untuk itu atau tidak. Itu saja. Kalau kita berusaha bersungguh-sungguh mau kepada Allah, itu istilahnya. Bersungguh-sungguh mau kepada Allah dan melalui proses yang betul, melalui tarik, melalui perjalanan yang betul, seperti diajar oleh baginda Nabi SAW, kita pun akan sampai ke posisi-posisi kosong hati kita daripada pengaruh makhluk, benda, hal dan perkara. Kita akan sampai di posisi itu, insyaAllah dengan izin Allah SWT.
Nah, yang penting implikasi daripada kosongnya hati kita daripada pengaruh makhluk, benda, hal dan perkara seperti disebutkan tadi, kita akan sampai ke dalam majlis Tuhan yang Maha Tinggi. Nah, itu yang paling penting. Kita akan masuk ke dalam majlis ketuhanan. Nah, huraiannya kita kasih sudah berkali-kali. Nah, apabila kita masuk ke dalam majlis ketuhanan, nah di sanalah bermula Allah kasih kepada kita. Bermula Allah kasih kepada kita dan kita kasih kepada Allah. Atau kita menyintai Allah dan Allah menyintai kita. Dan apabila itu berlaku, maka Allah Subhanahu wa taala akan menjadikan sekalian makhluk, sekalian makhluk kasih pula kepada si hamba itu. Sekalian makhluk kasih kepada si hamba. Mereka mendoakan kita. Nah, kalau makhluk itu namanya makanan kita, makanan mendoakan kita. Kalau makhluk itu namanya minuman, minuman itu mendoakan kita. Kalau makhluk itu namanya bantal tidur kita, nah bantal tidur pun mendoakan kita. Selimut tidur pun mendoakan kita. Nah begitu. Ya kan? Kalau makhluk itu namanya bumi yang kita pijak, nah bumi yang kita pijak pun mendoakan kita. Bahkannya tersebut di dalam hadis Nabi SAW. Orang yang berada di dalam majlis ilmu, dia akan mendapat doa daripada sekalian makhluk yang dapat berdoa, sehingga ikan di dalam air. Hatta haitanu fil ma', sehingga ikan-ikan di dalam air pun turut mendoakan. Nah, jadi itulah maksud Allah jadikan segala makhluk kasih pula kepada si hamba itu. Mereka berdoa saja untuk kita. Bukan sebaliknya ya. Nah, kalau sebaliknya mau makan, makanan melaknat kita, celaka, mau mampus tidak mau. Kan? Nah, itu melaknat. Nah, mungkin bumi yang kita pijak melaknat kita, celaka, mau mampus tidak mau. Nah, mungkin lagi dahsyat daripada itu bangkil bantal yang kita tidur. Nah, turut melaknat kita, bercelaka kau bilang. Hidup susah, mati tidak mau, buat payah saja, nah misalnya. Kan? Selimut yang kita selimut kita ketika sejuk-sejuk itu berbangkil, dia juga turut melaknat kita. Allah, ya Allah. Dan di situ menunjukkan kepada kita betapa pentingnya. Ya, berdasarkan kepada hadis Nabi yang kita bacakan tadi, nah ikan-ikan di air pun turut mendoakan kita sekiranya kita berada di posisi Allah kasih kepada kita. Nah, begitu juga sebaliknya. Kalau Allah benci kepada kita, maka ikan sekalian makhluk, hatta ikan di dalam air juga turut membenci kepada kita. Nah, ketika mereka membenci, mereka tidak mendoakan kebaikan untuk kita. Ya kan? Nah, mereka mendoakan laknat saja. Di sana mendoakan laknat, di sini mendoakan laknat, di situ mendoakan laknat, dan penuh dengan doa-doa laknat kepada kita. Allah, ya Allah, mudah-mudahan kita tidak termasuk di dalam hal itu. Nah, itu di antara yang kita belajar kemarin, yang kita dengar kemarin. Nah, pada dasarnya kita belajar semua sudah. Itu merupakan penjelasan-penjelasan implikasi. Ya. Jadi sekurang-kurangnya menjadi motivasi yang baik kepada kita. Untuk kita tidak tangguh-tangguh lagi mau beramal. Untuk kita segera memulakan proses menghubungkan diri kita dengan Allah. Sehingga kita sampai kepada puncaknya sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Bukan bulan depan, bukan tahun depan, bukan 2 tahun akan datang baru kita mau buat. Nah, sekarang. Sekarang. Mudah-mudahan. Faham ke? Okey. Dan untuk malam ini kita sambung lagi. Maka lenyaplah si hamba itu dalam Allah. Lenyaplah, hilanglah si hamba itu, dirinya, rohaniah dan jasmaniah. Maka lenyaplah, hilanglah si hamba itu,
Nah, kalau mau dhabit dirinya, kita faham sudah rohaniah dan jasmaniah. Nah, kalau kita tidak faham, nah dhabit saja rohaniah dan jasmaniah. Maka lenyaplah, ai hilanglah si hamba itu, ai dirinya, atau ruhaniah dan jasmaniahnya dalam Allah. Nah, apa maksudnya itu? Nah, sama saja yang kita bilang sebelumnya. Maksudnya hilang sudah keakuan. Hilang egoistik hilang. Nah, ketika itu dia tidak melihat lagi yang lain. Padanya Allah Subhanahu wa taala saja. Nah, barangkali punca kepada kita tidak melihat Allah dalam banyak keadaan adalah kerana kita melihat kepada diri kita sendiri. Kan? Yang akhirnya kita bilang tanganku, dalam keadaan kita lupa bahawa tangan kita itu adalah pinjaman daripada Allah. Kemudian kita bilang kekasihku, kan? Dalam keadaan kita lupa bahawa kekasih itu adalah pinjaman daripada Allah. Ya. Duitku, hartaku, macam lagi kan. Kita bercakap dalam keadaan mungkin ya kita lupa bahawa apapun yang kita bilang, yang kita kaitkan dengan aku, nah semuanya milik Allah Subhanahu wa taala. Fahamkah? Nah. Jadi maka lenyaplah ai hilanglah si hamba itu, ai dirinya, ai rohaniah dan jasmaniahnya. Dia hilang semua. Lenyap semua. Dalam arti kata yang lain, dia merasakan tidak wujud pada hakikatnya, dan wujud yang hak itu, wujud yang hakikat itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Tidak wujud dengan maksud tidak mempunyai apa-apapun. Faham tak? Tidak mempunyai apapun, termasuk jasmaniah dan rohaniah kita. Kan? Ini ada, nah, pinjaman daripada Allah, milik Allah Subhanahu wa taala. Begitu. Maka lenyaplah si hamba itu, maka lenyaplah hilanglah si hamba itu, rohaniah dan jasmaniahnya, dirinya yang disebut tadi, dalam Allah. Nah, berarti dalam kesadarannya, dalam kesadaran dia merasakan dia tidak mempunyai apa-apapun. Itu bilang hilang keakuan. Apa saja yang disandarkan kepada aku, nah hilang semuanya, lenyap semuanya. Yang akhirnya apa timbul? Allah. Mataku, pinjaman daripada Allah. Telingaku, pinjaman daripada Allah. Rasa ya, perasaannya ini. Dalam kesadaran kita bilang begitu. Kakiku, pinjaman daripada Allah. Rezeki yang kumakan, pinjaman daripada Allah. Nah, semua terhubung langsung dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelaskah? Dia berniat melalui Allah. Nah, apabila begitu keadaannya, dia berniat melalui Allah. Nantinya apa yang dia niatkan. Niat adalah permulaan kepada sesuatu tingkah laku, gitu kan? Niat adalah permulaan kepada sesuatu amalan, gitu kan? Nah, dia berniat melalui Allah yang nantinya apabila keadaannya begitu lenyap daripada dirinya keakuan dalam Allah, yang timbul hanyalah Allah. Nah, nanti niat melalui Allah. Dia berniat apapun melalui Allah. Melalui Allah itu maksudnya Allah menuntun niatnya supaya betul. Allah menuntun niatnya supaya benar. Allah menuntun niatnya menjadi seperti yang disebutkan, seperti yang kita bacakan di dalam Al-Quran, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Nah itu. Fahamkah?
Nah, Allah menuntun niat kita menjadi betul. Allah menuntun niat kita menjadi benar. Nah, kalau sekarang kita katakan ya dalam bahasa muhasabah, sedar diri kita. Nah, niat kita macam-macam. Satu-satu perkara itu campur aduk saja niat kita. Ada yang datang mengaji kerana takut Walid marah. Kalau Walid tidak marah, aku tidak datang. Nah, di samping itu ada juga niatnya kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Boleh jadikah begitu? Nah, itu contoh kan. Nah, satu kerana takut Walid marah. Kedua kerana nanti Walid marah-marah makan pun tidak dapat. Yang ketiga kerana apa lagi? Macam-macam kerana. Mungkin ajar sudah itu. Mungkin 10 kerana. Ini kan? Faham tak? Nah, akhir sekali baru kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, mungkin begitu kan? Jadi apa? Campur aduk tujuan. Nah, campur aduk tujuan itu datang di mana? Nah, datang di niat kita itu. Faham tak? Nah, Allah Subhanahu Wa Taala akan membantu kita meluruskan seluruh niat kita. Sampai-sampai berlaku dengan sendirinya kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Apapun keadaan, apapun situasi apapun. Boleh faham tak? Apa yang melekat-lekat ini? Okey, boleh fahamkan setakat itu? Okey, terus. Dia bertindak melalui Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, tadi niat, sekarang bertindak sudah. Ya kan? Bertindak itu berarti amalan. Ya kan? Berarti tingkah laku. Jasmaniah itu sifatnya. Nah, tadi niat itu rohaniahnya. Nah, sekarang bertindak. Nah, sampai-sampai Allah memimpinnya, membimbingnya, menolongnya. Tindakan yang berlaku kemudian selepas niat pun lillahi rabbil alamin. Nah, begitu. Nah, kalau kita sendiri mana kita pandai kan? Apalagi kita tidak mempunyai pengetahuan yang cukup. Nah, mau atur niat pun macam-macam jadi sudah. Kan? Allah, ya Allah. Nah, boleh faham ke itu? Nah, jadi ringkasan setakat itu ialah Allah menolong hamba-hamba seperti itu. Menolong di mana? Menolong niatnya menjadi betul. Menolong amalannya menjadi betul. Nah, begitu kan? Nah, tetap kita terkait dengan pertolongan Allah. Kenapa? Kerana kita tidak punya daya upaya apapun. Nah, mau taat, mau meninggalkan maksiat, mana kita ada daya. Ya kan? Kekurangan saja kita. Mau bangun solat pun susah. Okey. Dia diam dan bergerak melalui Allah. Nah, ini seterusnya aktiviti. Kan? Dia diam dan bergerak melalui Allah. Dengan maksud yang sama. Allah memberi pertolongan kepada gerak diam, ai aktivitinya. Allah memberikan pertolongan dalam gerak diam, ai aktiviti. Nah, itu istilah moden, istilah akademik. Jadi apa aktivitinya? Berniaga. Nah, Allah memberi pertolongan dalam perniagaannya. Nah, kalau kita sebut ekonomi saja, bukan berniaga ya, berekonomi, ya kan? Kalau berniaga itu satu bahagian daripada berekonomi. Nah, ada orang yang dia tidak berniaga, dia menoreh getah. Ada orang cop kelapa sawit. Ada orang jual syabu. Macam-macam. Berekonomi dengan Allah memberikan pertolongan ketika dia berekonomi. Nah, itu maksudnya. Kan? Allah memberikan pertolongan ketika dia bersosial. Allah memberikan pertolongan dalam semua hal. Dalam semua aktiviti. Nah, Masya Allah. Jadi dalam konteks yang mudah, dalam bahasa yang mudah, kalau semua datang dengan pertolongan Allah, kita selamat kan? Nah, itu.
Kita selamat daripada kerosakan hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Daripada niat, ya, bermula daripada niat, nah kemudian menjadi amalan, ya kan? Mendapat pertolongan Allah. Nah, sampai kepada kita beraktiviti. Nah, semuanya mendapat pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Selamat kita kan? Yang tidak selamat kita itu apabila luar daripada pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Apakah ada pertolongan Allah? Ya. Coba baca tentang perang Badar dalam Al-Quran. Walaqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum adillah. Walaqad nasarakumullah. Dan sungguh kami mendatangkan, kami yakni Allah mendatangkan pertolongan kepada sahibul Badar. Walaqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum azillah, sedangkan kamu sekalian dalam keadaan yang azillah. Azillah ini apa? Kalau cakap orang putihnya, azillah ini apa? Down. Down. Tahu bangkil down? Rasa lemah, rasa kerdil, gitu kan? Rasa tidak berkeupayaan, begitu. Kan? Nah, Allah mendatangkan pertolongan. Nah, ini berarti pertolongan Allah Subhanahu wa taala itu ada. Tentang pertolongan itu memang ada berdasarkan kepada dalil yang kita bacakan tadi. Nah, banyak lagi dalilnya. Nah, jadi pertolongan Allah Subhanahu wa taala itu menjadi keperluan kita, khususnya dalam perkara-perkara ruhaniyah itu sendiri. Yang selalunya menjadi rusak adalah rohaniah kita. Kan? Dalam perkara niat saja kita rusak sudah. Belum lagi amal. Kalau rusak niat berarti rusak amal. Dan kemudian terbawa sampai kepada aktiviti kehidupan kita. Nah, rusak semuanya. Kan? Sebab itu orang bilang, para ulama mengatakan antaranya, jika tidak salat, maka hidupnya rusak. Kan? Nah, apa kaitannya? Nah, sekarang Walid ajar kamu orang kaitan. Salat, tidak salat, hidup rusak. Apa kaitannya? Satu, niat. Nomor dua, amal. Nah, amal ini, salat masuk dalam kategori amal ini. Ini ya. Nomor tiga, aktiviti kita sebutkan tadi ya. Nah, perhatikan. Niat, jika betul, jika benar, yang kita sebut lillahi rabbil alamin, disebut lillah tadi kan, lillah, begitu saja ringkas. Nah, akan menjadikan amal kita ini di sini betul, amal di sini betul. Akan menjadikan amal kita di sini betul, betul, benar, baik dan sebagainya. Nah, kita pakai istilah betul saja. Nah, jika amal kita betul, akan membawa kepada aktiviti hidup kita yang betul. Yang benar, yang betul. Nah, kita tulis dua istilah di sini. Nah, itu pemahaman mudah. Nah, boleh kaitkan dengan apa tadi? Salat. Jika kita tidak salat, berarti kita tidak betul di sini kan? Nah, ini sisi benar, sisi betul. Nah, ini sisi tidak benar. Nah, ini sisi tidak benar. Niat yang salah, begitu kan? Kemudian amal juga salah, saya katakan begitu. Kan? Kemudian aktiviti hidup kita nantinya salah juga. Jadi semua salah-salah saja. Ini positifnya, ini negatifnya. Nah, pandangan kita. Nah, tadi kita sebut orang yang tidak salat. Orang yang tidak salat, kita fokus salat saja dulu ya. Orang yang tidak salat sebenarnya niat hidupnya tidak betul. Boleh faham tak? Niat hidupnya tidak betul. Jelas tak? Jika niat hidupnya tidak betul, niat hidupnya tidak betul, maka amal yang berlaku di atas hidup itu tidak betul. Faham tak? Nah, jika amal yang berlaku atas hidup itu tidak betul, maka aktiviti yang terkait dengan kehidupan nantinya tidak betul.
Faham tak? Nah, sebab itu solat berada di posisi amal. Nah, jika posisi amal ini tidak betul, berarti niatnya tidak betul. Jika niatnya tidak betul, maka amal itu tidak betul. Nah, salah satu bentuk amal tidak betul adalah tidak solat. Nah, apabila dia tidak solat, berarti dia berada di posisi salah. Nah, salah itu nantinya membawa kepada aktiviti hidup yang salah. Boleh faham tak? Faham tak rantau? Tidak faham. Nah, aku kasih tahu, aku mau cakap saja. Kalau tidak faham, otak kau lembab. Aku cakap terus saja sekarang. Siapa yang faham? Siapa yang tidak? Kamu orang faham tak? Lembab, mangut-mangut semua. Jangan mangut, Nah, niat hidup kita di sini apa? Nah, kita mau kehidupan yang bagus di sini. Di sini. Kita bagi dua kan. Nah, ini bagus. Ini lawan bagus apa? Nah, buruk. Mana aku mau dengar ada orang bilang lawan bagus tidak bagus. Nah, jadi yang bagus itu kerana niatnya bagus. Niatnya lillahi rabbil alamin. Kita katakan begitu. Maka niat ini nantinya mempengaruhi amal. Niat yang betul ini mempengaruhi amalnya. Nah, kita katakan begitu. Nah, pengaruh amal yang pertama diajar oleh baginda Nabi SAW kepada kita adalah salat. Jelas kan? Sampai-sampai ada hadis sahih berkaitan dengan perkara pertama yang akan disoal oleh Allah SWT di hari akhirat kelak adalah salat. Dengan al-awwalu yuhasibullahu ala abdihi fi yaumil qiyamati as-salah. Nah, itu hadis sahih. Pernah dengar ke? Kau pernah dengar Mimi? Nah, bagus sebab Mimi pernah dengar. Kau pernah dengar Faz? Kau apa pun tidak dengar. Pernah dengar hadis itu? Al-awwalu. Kau mau tulis apa? Al-awwalu yuhasibullah. Yuhasibullah. Betul kah? Yuhasibullah. Nah. Al-awwalu panjangkan ha ini kan, yuhasibullah. Nah, boleh tulis seperti Al-Quran ya, padahal hadis tidak ada tanda begini. Hadis tidak ada tanda begini. Hadis datang dengan alif. Tulis ikut hadis pun nanti kamu orang bilang bid'ah pula. Yuhasibullah. Yuhasibullahu ala abdihi. Ala abdihi. Nah, as-salah aku tulis besar di sini. Ala abdihi as-salah. Salatah. Ini perkara pertama yang akan dihisab. Yang akan disoal oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita di hari kiamat. Dia lupa perkataan. Al-awwalu yuhasibullahu ala abdihi fi yaumil qiyamah. Fil yaumil. Nah, dibilang di sini yaumil qiyamah ya. Pada hakikatnya adalah akhirat sudah. As-salah. Nah, ada hadis lain yang menempel di sana. Idza salaha. Nah, boleh tidak tulis ya. Yang itu sebab versi hadis itu berbeza. Perawi dia berbeza. Idza salaha. Idza salaha salahu a'maluhu kullu. Wa idza fasadu a'maluhu kullu. Sekiranya bagus, betul solatnya, maka bagus semua amalan yang lain. Sekiranya buruk, fasada buruk. Sekiranya buruk solatnya, nah itu termasuk tidak solat, gitu kan?
fasadu amaluhu kullu, maka rosaklah, buruklah semua amalan. Faham ke Bang? Jadi apa maksud buruk semua amalannya? Ini yang sedang kita cerita tadi. Nah, kalau amal di sini rusak, nah kita bercakap di peringkat ini ya, amal di sini rusak, nah berarti aktiviti hidupnya juga akan rusak. Nah, amal secara khusus kita bercakap tentang salat. Nah, ini terkait dengan hadis baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Ya. Sebab itu kita disuruh memperbaiki salat, memperbaguskan salat. Nah, termasuk memperbaiki, jika tidak betul kita betulkan, gitu kan? Jika tidak solat kita solat, jika tidak betul kita betulkan. Nah, begitu. Jika betul sudah, nah kita jaga waktunya. Ini dibincangkan, disebut oleh baginda Nabi SAW. Ya, jaga waktunya. Jadi kalau waktunya itu asar 4.30, kau solat 4.30, 4.35, 4.45, boleh tahan lagi. Nah, kau solat pukul 7. 2 minit lagi saja mau maghrib. Kau fikir kau satu wuduk saja, bagus. Nah, itu bertentangan dengan baginda Nabi kita SAW. Kenapa? Kerana baginda Nabi kita SAW bersabda, solat yang terbaik itu adalah pada waktunya. Nah, itu. Tinggal lagi kita ada kelemahan-kelemahan kita kan. Nah, itu kita akui. Dan kita sentiasa sedar diri. Tapi tetap yang terbaik adalah pada awal waktunya. Nah, begitu mangkil. Ini solat jam 9 subuh. Bilang saja jam 9 dan sebenarnya tidak solat bah. Kan? Mau kasih sedap gitu kan, kasih Walid dengar manis saja telinga di Walid kan. Nah, kau solat jam berapa? Mesti jam 9. Nah, tidak solat bah. Kan? Esok kau qada-qada gitu kan. Nah, sama saja Walid pun. Mesti qada-qada saja solat. Nah, memarah kau pun tidak boleh kerana Walid pun sama saja. Ya, kita perbaiki. Nah, begitu, jangan terus begitu. Mizi, kau faham tak? Kita terus perbaiki. Memperbaguskan solat kita. Kenapa? Kenapa perlu memperbaguskan solat kita? Nah, nanti akan mempengaruhi yang lain. Mempengaruhi aktiviti hidup kita yang lain. Nah, itu sebabnya. Faham tak? Nah, bagus solat kita, nanti aktiviti kita yang lain itu menjadi bagus. Jelas kan? Nah, sebab itu sahabat-sahabat kita dalam jamaah tabligh. Nah, Walid pernah di India bersama-sama dengan jamaah tabligh di Nizamuddin, Nizamuddin. Itu markas besar jamaah tabligh. Nah, Walid bersoal-soal saja dalam majlis dengan syekhnya, dengan Maulana yang menyampaikan bayan, menyampaikan ceramah, kan? Nak bertanya. Dia bilang, kenapa kita sibuk-sibuk mau mengajak, mau bilang orang itu perbuatan ini tidak baik, perbuatan itu tidak baik. Dia bilang, jangan buat begitu. Kenapa? Memadai dengan kita mengajak mereka solat saja. Kenapa? Karena inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Karena solat itu boleh mencegah daripada fahsya dan munkar. Nah, itu Al-Quran kan? Dan jika tidak solat itu, kau akan terlibat dengan fahsya dan munkar. Itu makna sebaliknya. Betul kah? Fahsya artinya kesalahan-kesalahan. Walaupun literalnya disebut dengan keji, gitu kan? Makna literalnya fahsya, fahsya dalam makna literalnya adalah keji. Wal munkar. Munkar artinya mengingkari, engkar kepada Allah SWT. Munkar artinya bercanggah dengan Allah SWT dan Rasul. Begitu kan? Nah, kenapa berlakunya fahsya dan munkar? Nah, jawapannya kerana tidak salat. Jelas kah? Nah, fahsya dan munkar itu nantinya berlaku di mana? Berlaku di sini. Berlaku di aktiviti hidup. Faham tak? Nah, sebab itu nanti kamu orang mau menikah, pastikan yang bakal jadi suami kamu orang itu solat orangnya. Nah, jika dia tidak solat, nah mungkin dia jual dadah. Tahu tak? Nah, banyak sudah orang kena. Ramai sudah. Menikah berperang, pumpam duit tiada. Sekali-sekali duit banyak, rupanya jual dadah.
Faham tak? Okey, siapa yang tidak faham di sini? Nah, sekarang kita ke bawah. Tadi kita sebut amal ya. Nah, sekarang apakah yang mempengaruhi amal itu? Maka yang mempengaruhi amal itu adalah niat. Sebab itu kita diajar supaya lillahi rabbil alamin. Motivasi daripada lillahi rabbil alamin itulah nantinya menyebabkan kita beramal. Begitu kan? Nah, walaupun kita sedar bahawa ada orang beramal bukan lillahi rabbil alamin. Nah, kita sedar itu. Banyak kerananya, kerana itu, kerana ini, kerana itu, kerana ini. Nah, kalau umur-umur kamu orang beramal itu supaya boyfriend nampak kita bagus. Yang lelaki pula supaya girlfriend nampak kita bagus. Kan? Supaya kita nampak warak pada mata dia. Macam-macam lagi boleh jadi kan? Nah, itu contoh. Kan? Jadi niat ini nantinya mempengaruhi amal kita. Nah, itu tidak bertentangan dengan hadis Nabi SAW. Yang kita baca hadis pertama di dalam apa? Dalam kitab Riyadhus Shalihin itu pun ada kan? Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Faman kanat hijratuhu ila Allahi war Rasul, fa hijratuhu ila Allahi war Rasul. Nah, ila akhiri hadis panjang lagi cerita. Ya kan? Nah, setiap amal itu bermula dengan niat. Sehingga para fuqaha kita, para fuqaha ya, ahli sunnah wal jamaah meletakkan niat itu sebagai rukun. Fahamkah? Yang sekiranya tidak ada, maka tidak berdiri amalmu. Nah, kalau namanya puasa, tidak berdiri puasamu. Kau dapat lapar dan dahaga saja. Ya kan? Kau tawaf Baitullahil Haram 7 pusingan. Nah, kau dapat pusing saja. Tapi tidak menjadi tawaf. Kenapa? Kerana niat. Jelas tak? Nah, itu. Jadi pentingnya hal yang namanya niat itu. Dan kita diajar oleh Nabi kita SAW. Nah, daripada teks kita, Maulana Syekh Abdul Qadir Jalani rahimahullah ta'ala mengajar kita membetulkan ini, mengelokkan ini, membaguskan ini. Cuma istilahnya adalah ruhaniyah, gitu kan? Membersihkan ruhaniyah, membaguskan ruhaniyah dan sebagainya. Nah, keseluruhannya menjurus kepada membetulkan niat. Cuma niat itu istilah fiqh. Nah, tidak patut kita gunakan istilah fiqh dalam membincangkan konsep ilmu tasawuf itu sendiri. Nah, kita pakai istilah apa misi? Rasa dan perasaan. Nah, itu istilahnya. Jelas kan? Nah, kita perlu menjaga bahwa disiplin, ya. Jadi kalau kita bercakap disiplin ilmu tasawuf, nah kita menggunakan istilah-istilah itu. Nah, lain kita bercakap disiplin ilmu fiqh, nah kita akan menggunakan istilah-istilah ilmu fiqh. Walaupun pada hakikatnya sama saja semua itu, kan? Nah. Okey. Jelas sudah? Ada yang tidak jelas kah ni? Fakta-fakta ini. Oi, kamu orang, jelas kah? Okey. Pendeknya, ringkasnya. Lebih advance ialah ringkasnya ya. Jarang sudah orang guna pendek kata, jarang. Pendeknya, ringkasnya, dia si hamba itu adalah perkakas semata-mata bagi Allah yang Maha Besar. Nah, jadi ringkasnya kalau sudah diam bergerak atau beraktiviti dengan pertolongan Allah, kalau sudah dia bertindak beramal melalui Allah dengan pertolongan Allah, kalau sudah niat melalui Allah dengan pertolongan Allah. Nah, ringkasnya dia hamba itu adalah perkakas semata-mata bagi Allah yang Maha Besar. Perkakas alat. Pendeknya dia hamba Allah itu adalah perkakas alat semata-mata bagi Allah yang Maha Besar. Nah, jadilah ketika itu hamba-hamba Allah yang begini sebagai alat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, kenapa kita jadi alat?
Nah, kau jangan paham seperti alat manusia dengan manusia. Pada hakikatnya ya, kau paham atau tidak paham, kau tetap alat bagi Allah. Setiap kita adalah alat bagi Allah Subhanahu wa taala. Termasuk baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu sendiri. Nah, baginda Nabi SAW itu sendiri menjadi alat. Nah, sehingga hari ini kita menerima agama, kita menerima Islam, betul kah? Betul kan? Nah, kalau baginda itu tidak menjadi alatnya bagi Allah untuk menyebarkan hidayah, nah kita belum tentu, Pak. Kamu orang di Borneo sana macam lain, kami di sini macam lain. Kan? Oleh cerita sudah sejarahnya. Nah, kita ada kerajaan Hindu Langkasuka. Nah, Hindu semua. Kan? Atul bukan nama Atul. Nama Mageswari. Nah, Faz pun bukan nama Fazlina lagi. Nama pria. Nah, Mimi kau pun serupa juga. Bukan nama Mimi lagi, Pak. Nama Kajul. Tahu kah? Kau pun serupa juga Sila, Pak. Kan? Kau tidak nama Sila lagi, Pak. Kau punya nama apa ya? Mamta. Mizi? Ratnam, Pak. Ratnam. Gopal, Ramu, Ramasami. Itu nama kan? Masya Allah. Allah Subhanahu wa taala menyebarkan hidayahnya dan baginda Nabi SAW menjadi alatnya. Tersebar kepada sahabat-sahabat Nabi yang sebelumnya belum kenal agama, belum kenal Islam. Nah, tersebar kepada mereka. Nah, mereka kemudian yang menjadi alat bagi Allah Subhanahu wa taala, alat di atas alat, alat di atas alat, alat di atas alat, sehingga sampai kepada kita. Nah, karena sampai kepada kita nama Mimi, nama Atul, nama Sheila, nama Sofia, nama Lina, nama Farah Izzati, nama Sultan Hamdan bin Utsman. Itu kan? Paham enggak? Nah. Jadi kalau baginda Nabi SAW itu sendiri menjadi alat bagi Allah, kau mau jadi apa? Kita mau jadi apa? Dengar ya. Kalau baginda SAW itu sendiri menjadi alat bagi Allah, nah kita mau jadi apa? Kita belajar sudah kan? Niyabatan anin nubuwah an hirasatid din wa siyasatid dunya bih. Belajar sudah? Belajar kah? Siapa yang belum belajar? Nah, semua orang belajar sudah. Nah, apa rantau itu? Nah, aku cakap-cakap kau tidak dengar kah? Kasih kuat, Pak. Apa? Nah, kau tanggung jawab tugas. Apa tanggung jawab tugas apa? Ayat itu penuh tu, niyabatan anin nubuwah an hirasatid din wa siyasatid dunya bih. Nah, itu usulnya. Kau jangan bersilat, Pak. Aku tanya soalan saja kau mau bersilat. Kenapa? Nah, ulang kasih kuat. Keluarkan suara lelakimu. Lelaki Melayu terakhir. Nah, kau jangan pakai perkataan mengurus atau mengambil tempat. Dia ayat itu sangat pasif. Nah, kau aktifkan ayat itu. Menggantikan tugas Nabi. Nah, itu.
gagap-gagap saja. Sejak bila kau gagap ini? Dunia dan akhirat saja. Main bantai saja. Jangan lupa, nah, kau sila. Apa? Niyabatan anin nubuwah an hirasatid din wa siyasatid dunya bih. Apa itu? Nah, aku suruh kamu orang hafal semuanya kan? Aku suruh hafal sudah. Bertahun sudah aku suruh hafal itu. Mau tengok buku lagi? Kau tidak hafal kan? Nah, itulah. Kalau tidak marah begitulah jadinya. Nah, aku mau yang hafal saja. Mimi, kau hafalkah? Kau pun tidak hafal juga? Aduh. Lina, kau hafalkah? No, semua orang tidak hafal. Jadi kamu orang buat apa tidak hafal? Karena itu termasuk dasar kan? Termasuk dasar kan? Nah, apa bukti termasuk dasar? Nah, pandai kamu orang jawab. Bukti termasuk dasar kerana ada di dalam Fathur Rahman. Berarti kamu orang tidak baca. Betul kan? Nah, sekarang salah siapa ini? Salah siapa? Cakap apa? Sila salah siapa? Walid salah kah? Walid tidak mengajar kamu orang kah? Walid tidak mengajar? Mengajar. Jadi kamu orang yang tidak faham, tidak baca atau apa? Aduh, kamu tahukah yang Walid mengajar kamu orang ni di universiti, diperbincangkan di universiti, ya? Contohnya tentang apa? Niyabatan anin nubuwah. Kau masuk fakulti dakwah. Nah, baru kau berbincang tentang itu. Nah, kalau kau tidak masuk fakulti dakwah, misalnya kau masuk syariah kah, kau masuk usuluddin kah, kau tidak akan berjumpa apa dengan hal yang Walid bincangkan tadi. Nah, Walid bincang terus saja dengan kamu orang sebagai dasar. Nah, Walid tahu bah, sebab Walid mengajar kan, Walid pernah mengajar di universiti. Nah, Walid mengajar itu kepada student-student, kepada pelajar-pelajar. Tahu dulu peranan kita, tahu dulu tanggung jawab kita. Kenapa? Mengapa? Nah, itu kan. Akhirnya kamu orang tidak hafal, Walid suruh hafal tidak hafal. Macam mana mau cepat, macam mana mau menguasai pengetahuan? Kau hafal ke Miji? Oh, bagus Pak Miji. Walaupun aku mau marah kau tadi dengan Jul, dua-dua orang aku mau marah sebenarnya tadi petang. Suruh Anjung pergi tahu, nah hilang, dua-dua orang hilang. Letih bilang. Kamu orang buat apa? Kamu orang buat apa? Petang tadi. Zul tidur kau? Cakap, cakap. Kau buat apa? Mau tidak letih kau main sepak raga ya? Oh, mau datang tolong kita buat kerja dia letih. Bilang Ustaz Asri, bilang pada Abuya 14 kereta sorong buat kerja ini hari. Letih. Kan main lagi. Kan? Nah, main sepak raga tidak letih. Aduh. Macam-macam kamu orang. Nah, kau jelaskan Mizi. Niyabatan anin nubuwah an hirasatid din wa siyasatid dunya bih. Apa? Takbir apa? Jadi mentakbir dunia kan? Nah, mentakbir dunia nanti ada tafsirannya ya. Jangan kau mau mentakbir dunia. Aku mau mentakbir dunia. Kau siapa kau mau mentakbir dunia? Nah, tafsirannya itu ada. Okey? Nah, menggantikan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, isu kita, Nabi adalah alat, Nabi adalah pekakas kepada Allah Subhanahu wa taala.
untuk melimpahkan hidayahnya kepada hamba-hambanya. Begitu kan? Nah, Nabi tiada sudah. Jadi kita yang menggantikan. Betul kan? Nah, berarti kita pun perlu menjadi alat bagi Allah. Faham tak? Supaya hidayahnya itu tersebar sampai kepada setiap manusia sesuai dengan keupayaan kita, begitu kan? Nah, itu. Sebab itu kamu orang, Walid cakap dengan kamu orang jelas-jelas saja. Belajar betul-betul. Nanti kamu orang pulang dan mengajar. Nah, kenapa kamu orang perlu pulang mengajar? Tidak bolehkah pulang nanti jadi model kah? Jadi pramugari kah? Tidak bolehkah? Nah, Walid bilang tidak boleh. Kenapa? Nah, kerana kita punya tugas menggantikan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam menyampaikan dakwah. Nah, satu sisi, nah sekarang kita bilang kita mau cakap apa? Menggantikan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai alat Allah Subhanahu wa taala untuk tersebarnya ilmu, dakwah, risalah agama dan sebagainya. Jelas kan? Nah, itu. Faham kan Mimi? Nah, kalau paham hafal ya. Mana-mana yang menjadi dasar itu hafal ya. Bilang sudah, 2 tahun sudah. Yang menjadi dasar itu perlu dihafal, perlu diingat, bahkan perlu dihadamkan, begitu. Pendeknya dia, ai hamba Allah itu adalah perkakas. Nah, mudah-mudahan hamba Allah itu adalah kita. Nah, jika kamu orang tidak mau, Walid mau bah. Mau saja menjadi perkakas, mau saja menjadi alat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, di sisi atau di satu sisi lain, mudah-mudahan Walid menjadi alat Allah untuk menyampaikan, untuk tersebarnya hidayah. Allah mengampunkan Walid di dunia dan di akhirat. Nah, itu satu sisi. Faham enggak? Nah. Pendeknya dia, ai hamba Allah itu adalah perkakas, ai alat semata-mata bagi Allah yang maha besar. Ya, sesungguhnya kita menjadi alat ya. Itu satu sisi. Sisi lain, satu sisi menggantikan Nabi. Nah, sisi lain, sedar atau tidak sedar, kita tetap menjadi alat. Allah mau menguji bangkil. Nantinya Allah menjadikan rantau sebagai alat. Faham tak? Kalau tidak rantau, Allah mendatangkan orang lain sebagai alat. Jelas tak? Nah, Allah mau menguji kawatul. Nah, Allah mendatangkan seseorang sebagai alat. Faham tak? Nah, mungkin Walid sebagai alatnya, marah-marah kau saja. Faham tak? Nah, sisi lain, Allah mendatangkan orang lain sebagai alat. Nah, di usik-usiknya hati kau pun jadi syok, begitu begini. Nah, tiba-tiba dia lari daripada kau. Faham tak? Nah, itu. Aku cerita saja. Tidak ada kena-mengena dengan yang hidup maupun yang telah mati. Kan? Faham tak? Nah, Allah Subhanahu wa taala menjadikan alat apa? Macam-macam bah. Sisi lain apa? Aku dengan mamamu bah. Alatnya apa kita? Apa? Lupa sudah. Ada alatnya kan? Nah, sekarang alatnya kau kenal seseorang dengan telefon, gitu kan? Tetap alat kan? Nah, diri kita pun alat, telefon pun alat, semuanya alat bagi Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Nah. Jangan kita tidak mau meletakkan diri kita kepada Allah sebagai alat. Jangan. Tetap kita adalah alatnya. Kan? Faham tak, Jul? Nah, jika kita faham itu, nantinya kita faham ada lagi kefahaman yang tinggi. Baru kita tahu bah. Baru kita tahu yang sebenarnya tidak ada baik buruk, tidak ada mudarat manfaat. Kan? Walaupun kita misalnya kena mudarat. Nah, alatnya mungkin bangkil. Bangkil menjadi alat untuk mendatangkan kemudaratan kepada kita. Betul kan bangkil kan? Nah, rusak sudah mesinku itu. Apa itu? Itu apa? Spray aku basuh kereta itu. Kau basuh baju pakai water jet bah. Mana tidak rosak aku punya water jet.
Itulah kau. Sekarang rusak mau pakai pun tidak boleh sudah. Kau senyum saja, macam tidak ada apa. Patut kau ganti buat satu baru. Ha? Betul kan? Betul kan undang-undangnya begitu kah? No, kau ganti satu baru bangkit. Kau kasih rusak aku punya. Aku ni sudah miskin, mau cari duit mana lagi mau beli kau ni. Nah, faham sudah kak? Faham kak Lina? Nah, Allah menjadikan dirimu alat Lina. Dan kau perlu menjadi alat bagi Allah. Nah, jadi alat bagaimanapun kita mau menjadi alat yang memberi kebaikan. Betul kan? Kita mau menjadi alat yang memberi manfaat kepada orang lain. Bukan menjadi alat yang memudaratkan orang lain. Walaupun begitu, tetap Allah Subhanahu wa taala menjadikan orang lain untuk mendatangkan kemudaratan kepada siapa yang dia kehendaki. Nah, sama saja. Betul kan? Faham ke? Okey. Si hamba itu pun tidak nampak yang lain lagi kecuali Allah saja. Nah, apabila dia menyedari bahawa dirinya menjadi alat kepada Allah Subhanahu wa taala, apabila dia menyedari, dia faham dan dia menyedari bahawa dirinya itu adalah alat kepada Allah Subhanahu wa taala, nah dia pun tidak nampak yang lain lagi kecuali Allah saja. Tidak nampak. Nah, istilah nampak kadang-kadang kita gunakan istilah melihat, gitu kan? Nampak. Nah, nampak itu ada berapa bentuk nampak? Nah, rantau ada berapa bentuk nampak rantau? Aku mau tanya kau rantau ini hari. Biarlah, aku marah sudah dengan orang perempuan-perempuan ni. Aku marah ada dua sebab. Sebab pertama tidak menghafal. Sebab yang kedua aku marah sebab petang-petang pun makan nasi. Makan nasi tengah hari dan malam saja. Jangan makan nasi jam 4 petang. Tahu tak? Nah, tadi Lina makan nasi bah. Kau tu kecil saja. Makan nasi sampai 3 kali sehari. Tapi besar itu juga. Nah, ikut peraturan. Belajar ikut peraturannya. Makan nasi tengah hari saja. Habis tengah hari, nah tidak ada cerita makan nasi lagi. Kalau mau makan juga makan gajah. Tahu tak? Malam nanti baru makan nasi. Begitu. Nah, tengah hari mau makan, petang mau makan apa? Kau gorenglah pisang kah? Ubi kah? Apa kah? Bukan kau seorang saja mau makan, kami pun mau makan. Begitu kan, Abu ya? Nah, kau seorang-seorang saja makan di dapur. Yang kami di luar ini gigit batu. Nah, contoh, paham tak? Nah, begitu. Mau suruh kami makan nasi, kami tidak makan nasi petang-petang. Okey. Si hamba itu pun tidak nampak yang lain lagi kecuali Allah. Nampak. Nah, ada berapa sisi nampak? Mizi? Aku tanya rantau tadi. Nah, aku lupa sudah. Seronok saja kau. Aku tanya kau, aku lupa je kau. Seronok saja. Nah, kau jawab rantau. Nah, jika aku bilang salah. Kau bilang nampak ada 2. Nah, jika aku bilang salah, apa pandanganmu? Nah, sekarang kau bilang nampak itu ada 2. Nah, aku terus-terus saja kasih salah. Nah, sekarang kau mau berhujah apa? Nah, kau betul. Nah, kau nyatakan apa yang betul itu. Okey, terus. Okey. Rantau bilang dia mempertahankan, Walid bilang dia salah tadi. Nah, dia mempertahankan bahawa jawapannya betul dengan mengatakan bahawa nampak itu ada 2. Satu nampak dengan akal, bilang musyahadah. Lagi satu nampak dengan hati, bilang mukasyafah. Nah, siapa yang setuju dengan rantau? Siapa yang setuju dengan rantau? Mizi setuju.
Nah, lagi bangkil kau. Kau setuju? Betulkah? Nah, kau nampak macam mau berkecuali saja. Jangan berkecuali itu kera di atas pagar saja, tahu tak? Ha? Ha. Nah, kau Jul, Bang Jul, kau setuju dengan rantau? Oh, bagus, kamu orang sepakat saja. Kau Anjung, apa kau mengangguk saja? Apa yang kau anggukkan? Apa yang kau anggukkan itu? Kau setuju dengan rantau? Nah, Anjung setuju dengan rantau. Okey. Nah, kamu orang siapa? Angkat tangan saja. 1, 2, 3. Sofia tidak. Sheila ke mana? Lina, kau tidak setuju dengan rantau kah? Nah, okey. Jadi yang tidak setuju dengan rantau, Lina, Sofia. Mimi, kau setuju dengan rantau kan? Kau Faz setuju dengan rantau kan? Kau itu setuju kah? Okey. Jadi Lina, kau punya pandangan macam mana pula? Ha? Nah, soalan Walid tadi kamu faham kah? Nah, ada berapa nampak itu tanya Walid secara mudahnya. Ada berapa yang terkait dengan nampak? Melihat, nampak. Nah, ada berapa Walid tanya. Kan? Nah, mungkin istilah di ujungnya berapa keadaan gitu kan kalau jawapan secara formal. Kan? Nah, Walid bukan tanya formal, tanya begitu saja. Nah, bilang rantau 2. Yang lain semua setuju. Nah, tinggal kamu 2 orang, Sheila tidak ada. Jadi Walid tandaikan Sheila setuju saja dengan rantau. Nah, tinggal kamu 2 orang. Nah, jadi apa kau apa Sofia? Kau Lina, kau dulu. Okey. Jadi kau confused sudah. Nampak tak cara aku mengukur kamu orang punya pengetahuan dan yakin terhadap pengetahuan kamu orang? Nah, itu tugas seorang guru. Antara lain adalah mengukur pengetahuan muridnya. Tahu tak? Nah. Okey. Teruskan. Nah, Walid kasih tahu, Walid bilang tadi salah. Nah, okey, sekarang berarti kau terpengaruh dengan apa yang Walid bilang tadi salah. Nah, yang kau fikir betulnya apa? Nampak? Nampak kah? Sofia, kau macam mana? Lina, aku nampak pening sudah tu. Nah, kau fikir macam mana? Sama macam Lina juga? Sama macam Lina juga? Nah, kamu orang betul, Pak. Kamu orang 2 orang yang betul. Iya. Mama sekali. Oh, Mama betul juga ya. Nah, jadi rantau, semua orang yang menjawab 2 tadi. Nah, jika kita berbincang, fokus kita kerohanian saja. Faham tak? Nah, baru kita jawab 2. Jelas? Jelas kan? Nah, sekarang Walid tanya soalan bukan fokus kerohanian. Nampak. Yang dikatakan nampak itu ada berapa keadaan. Seolahnya begitu kan? Nah, sudah tentu 3 keadaan, Pak. 1 nampak dengan akal, kedua nampak dengan hati, dan yang ketiganya nampak dengan mata zahir ini. Mata zahir kau buta kah? Jadi itu perlu paham soalannya. Jelas kah? Okey. Si hamba itu pun tidak nampak yang lain kecuali Allah sahaja. Nah, ini berarti apa? Ini berarti akalnya nampak Allah. Yang istilah nampak itu 3 saja kan? Nampak apa, Mizi? No, itu keadaan, Mbak. Nampak itu, nampak. Yang maksudnya nampak. Yang dia nampak itu apa? Itu. Berarti akalnya nampak jalalat. Akalnya nampak kamalat. Akalnya nampak jamalat Allah Subhanahu wa taala. Itu kan? Nah, kemudian hatinya nampak jalalat Allah. Hatinya nampak kamalat Allah.
hatinya nampak jamalat Allah Subhanahu wa taala. Nah, jelas. Jelas kan? Nah, kemudian terkait dengan yang kita bilang tadi, mata zahir. Nah, mata zahirnya pun nampak. Faham kan mata zahir? Nah, dia tengok langit, nah dia merasakan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Betul kan? Dia tengok orang, dia merasakan kebesaran Allah Subhanahu wa taala, berarti dia nampak. Begitu. Kombinasi akalnya nampak dengan akal, nampak dengan hati, nampak dengan mata zahirnya. Berarti akal dengan hati itu menterjemahkan kepada apa yang dilihat oleh mata zahir kepada jalalat, kamalat dan jamalat. Jelas kan? Faham ke begitu? Nah, ini kau nampak langit serupa acong nampak saja. Acong, yo. Kau tengok langit ini malam, kemarau-kemarau ni kau nampak apa? Aku nampak bintang saja. Acong. Jadi kau pun nampak bintang juga. Betul kan? Jadi apa bezanya antara kita dengan si Acai, si Acong, si apa kalau kamu orang sebelah sana aku anak lelaki apa kan? Aku tidak tahu. Ha? Nah, apa beza? Faham tak? Okey. Allah ya Allah, mudah-mudahan ya kita berdoa, kita mohon pada Allah, kita sampai kepada keadaan-keadaan ini yang mana hati kita, akal kita nampak yang kita bilang 3 itu tadi pada sisi Allah Subhanahu wa taala. Akal kita, hati kita dan mata zahir kita pun nampak. Nah, itu yang penting. Kan? Ini bukan saja mata zahir, mata hati pun tidak nampak, mata akal pun tidak nampak, buta semua. Kan? Mata akal buta, mata hati buta, dan membawa kepada mata zahir pun buta. Jadi sebab itu Allah bilang dalam Quran yang buta itu bukan mata zahir. Walakin ta'ma fis sudur, tapi yang buta itu ialah apa yang di dalam dada, berarti dalam hati, berarti rohaniah kita yang buta. Kan? Sampai tidak dapat merasakan kebesaran Allah, keagungan Allah. Nah, apalagi kita bercakap tidak ada yang maha wujud pada hakikatnya melainkan Allah Subhanahu wa taala. Nah, mau cakap tentang ini lagi dia tidak nampak. Kenapa? Kerana kebutaan. Jelas kan? Kita belajar sudah kan tentang kebutaan. Syarahan berapa? 54 kah? 54 ada dan sebelum-sebelumnya pun ada tentang kebutaan. Nah, jangan sampai kita buta. Okey. Terus. Kemudian seolah-olah Allah membuat sesuatu janji kepada si hamba itu. Kemudian seolah-olah. Nah, kenapa pakai perkataan seolah-olah? Nah, kerana kita adalah pekakas. Kita adalah alat milik Allah. Nah, itu kita perlu faham. Nah, apabila kita perkakas milik Allah, alat milik Allah. Jadi, terserah Allah Subhanahu wa taala saja dia mau buat apa kan? Faham tak? Nah, kau ada satu alat namanya alat kau namanya telefon. Nah, terserah kau kan? Betul kan? Faham tak? Nah, jadi kita, setiap diri kita adalah alat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, terserah Allah pada hakikatnya dia mau buat apapun. Jelas begitu, Jul? Kita tidak mempunyai hak untuk melarangkah, untuk menolakkah, untuk tidak berlakukah. Nah, kita tidak mempunyai hak pada hakikatnya. Sebab itu, siapa yang mau sakit gigi, Jul? Tidak mau kan? Bukan kau minta sakit gigi kah? Kau dengar kau minta, ya Allah, berilah ku sakit gigi. Kau rindu padamu, ya betul kah? Nah, kalau begitu kau Rabi'ah Adawiyah punya makam sudah. Ha? Tidak kan? Nah, kau mau sakit gigi itu. Nah, kau pun tidak mau kan? Tapi kau terpaksa sakit gigi juga kan? Nah. Kenapa? Faham tak? Terpaksa sakit perut, terpaksa sakit gigi, terpaksa sakit kepala, terpaksa sakit hati. Nah, sakit hati pun terpaksa juga kan? Mau buat macam mana? Walid kira mau marah saja. Nah, sakit hati. Terpaksa kan?
Nah, Allah mendatangkan Walid sebagai alat untuk menyakitkan hati kamu orang. Nah, aku peduli apa? Kan? Faham tak? Jadi kita alat. Kita adalah alat Allah Subhanahu wa taala. Jadi datang perkataan seolah-olah. Nah, kenapa seolah-olah? Manusia atau hambanya di antara sedar dia adalah alat bagi Allah atau tiada. Nah, di sana perkataan seolah-olah digunakan. Ya. Hamba, nah kita mungkin dalam keadaan sedar dengan tidak sedar bahawa kita adalah alat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, maksud sedar tidak sedar ini maksudnya tahu tidak tahu, faham tidak faham. Nah, kan? Karena sedar itu sendiri berlaku dengan tahu, berlaku dengan faham gitu kan. Nah, jadi datanglah perkataan seolah-olah. Kalau dalam konteks Al-Qur'annya moga-moga. Gitu kan? Kenapa Allah menggunakan moga-moga? La'allakum tattaqun ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Moga-moga kamu menjadi orang-orang yang bertakwa. Nah, kenapa guna perkataan moga-moga? Nah, sama saja dengan perkataan seolah-olah. Jelaskan. Nah, perkataan moga-moga dan perkataan seolah-olah ini berdiri kerana hamba-hamba ini berada di keadaan sedar ataupun berada di keadaan tidak sedar. Nah, begitu. Nah, kita pun faham saja kan apa buktinya. Nah, bukti orang yang sedar macam kita apa? Datang ke masjid, datang ke surau, mau belajar, mau buat ibadah, mau taat, mau patuh. Nah, orang yang tidak sedar adakah? Nah, karaoke dia ini malam. Karaoke, tahu tak? Nah, dangdut dia ini malam. Siap menari-nari lagi, ada GRO-nya menari-nari. Menari orang tua-tua, goyang-goyang punggung gitu kan. Tahu tak? Nah, kenapa? Karena mereka di luar daripada sedar. Nah, kalau sedar, tidak mungkin begitu. Kan? Okey. Jadi datang ayatnya seolah-olah Allah membuat sesuatu janji kepada si hamba itu. Perhatikannya. Kemudian seolah-olah Allah membuat satu janji kepada si hamba itu, tetapi janji itu tidak ditunaikannya, dan apa yang diharapkan oleh si hamba itu dari janji tersebut tidak diperolehinya. Nah, ini ialah kerana penceraian itu, penceraian ai pemisahan. Ini ialah kerana penceraian, pemisahan itu hilang, dengan hilangnya kehendak dan kemahuan. Kehendak keinginan. Nah, kita cantum saja. Kehendak keinginan dan kemahuan itu menjadi satu. Kerana penceraian itu hilang dengan hilangnya kehendak keinginan dan kemahuan dan mencari keseronokan. Nah, maksudnya apa? Maksudnya Allah Subhanahu wa taala memberikan janji ataupun ya ada dua bentuk janji ya. Nanti di peringkat selanjutnya kita akan belajar. Satu janji rohaniah. Apa janji yang disebut sebagai janji batin ya, janji rohaniah. Nah, lagi satu janji jasmaniah. Janji jasmaniah Allah bilang kasih syurga. Allah bilang kasih pahala. Itu kan? Allah bilang kasih rahmat dan sebagainya. Nah, itu janji jasmaniah. Betul kan? Nah, kau buat baik, kau dapat pahala. Kau buat baik, kau dapat dapat rahmat daripada Allah SWT. Itu kan? Nah, itu janji jasmaniah. Nah, sisi lain adalah janji rohaniah. Nah, janji rohaniah ini tidak sama seperti janji yang kita sebutkan janji hubungan dengan janji perhubungan. Itu kan? Nah, janji perhubungan, apalagi kita
dalam konteks kita, janji perhubungan semuanya pahala belaka, tidak ada yang tidak pahala, kan? Faham tak? Nah, tidak ada yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala dengan hukum wajibnya, dengan hukum sunatnya, dengan hukum makruhnya, dengan hukum haramnya, dengan hukum harusnya. Melainkan semua itu terkait dengan pahala diberikan. Betulkah? Betulkah? Fahamkah? Nah, berarti itu janji. Itu janji jasmaniahnya. Kenapa bilang janji jasmaniah? Kau buat, kau dapat. Itu kan? Jelas. Nah, di sana ada lagi satu janji yang kita bilang janji rohaniah, janji hubungan. Ya, pahamkah? Janji hubungan ini mungkin tidak berlaku kepada orang-orang yang orang-orang yang bukan tidak berlaku, tetapi mungkin tidak disedari, nah begitu maksudnya. Bagi orang-orang yang tidak sampai kepada posisi tertentu. Khususnya kita bincang sudah kemarin posisi keempat dalam syarahan 55. Ya kan? Nah, rujuk saja. Dirujuk kepada posisi itu yang kita sebut tadi adalah posisi keempat. Nah, orang-orang yang sampai di posisi keempat, nah mereka sangat memahami komunikasi rohaniah. Nah, jelas? Jelaskah? Orang-orang yang berada di posisi keempat, nah mereka sangat memahami komunikasi rohaniah. Nah, nanti komunikasi rohaniah itu ada namanya ilham dan sebagainya, kan? Nah, sangat memahami. Nah, orang-orang yang di luar daripada posisi keempat itu, nah mungkin dia faham, mungkin dia tidak faham. Dalam pengajian lain, orang-orang yang berada di posisi keempat itu, dia sudah terbebas daripada daripada mursyid. Nah, ini istilah yang kamu orang belum lagi Walid perkemaskan, ya. Nah, orang yang berada di posisi keempat, dia terbebas dari mursyid. Sedangkan orang yang berada di sebelum posisi keempat, dia terikat dengan mursyid. Nah, berarti dia terikat dengan bimbingan, dia terikat dengan tuntunan. Nah, di sanalah dia tidak dapat memahami komunikasi rohani, sebab dia perlu dibimbing, gitu kan? Nah, melainkan mursyidnya saja yang faham dan menterjemahkan kepada beliau. Faham tak? Nah, orang-orang yang di posisi keempat, dia terbebas sudah daripada mursyid. Nah, tinggal dia sendiri berkomunikasi rohaniah dengan Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Nah, begitu. Jadi hal ini tidak sesuai dengan kamu orang lagi, ya. Nah, disebut sebagai maklumat, sekurang-kurangnya kamu orang bersedia menghadapi pelajaran yang lebih tinggi. Faham tak? Nah, begitu, bah. Jangan makngot. Jangan terus makngot saja. Nah, kita berkembang. Pelajaran akan lebih tinggi begitu. Nah, baru boleh jadi alim. Nah, timbul apa? Kami perempuan perlu jadi alim. Ya, perempuan perlu jadi alim. Tahukah? Tahukah betul? Kenapa? Kenapa perempuan perlu jadi alim? Nah, mau lihat kamu orang punya akal dan hujah. Kenapa perempuan perlu jadi alim? Nah, ulama itu harus saja. Fardu kifayah saja. Alim itu yang fardu ain. Ada jawaban kah? Kamu orang ada jawaban kah? Kenapa perempuan perlu jadi alim? Apa manggil? Oh, dua bulak kau ni. Jadi perempuan mau bimbing kau, misalnya begitu. Kau ni mengarut saja bangkil. Kau yang kena mengajar perempuan itu, bah.
Iya, itu ku terima jawapanmu. Yang mula itu ku tidak terima, kan? Kau bikin malu orang lelaki saja, bah. Aku pun lelaki, bah. Mana ada bini ku mengajarku Quran? Kau ni jangan bikin malu kami kaum lelaki, bah kau. Ya, jawapan makil tadi jelas kan? Kerana madrasah pertama bagi anakmu adalah para ibu. Jelaskah? Nah, itu bah sebabnya. Jadi kalau para ibu tu jahil, tidak tahu apa. Nah, madrasah pertama yang anaknya lalui adalah jahil. Tahukah? Jadi kamu orang jangan ingat mau pulang tahun depannya. Kami 4 tahun sudah Walid mau pulang sudah. Ya, 4 tahun. Jahil macam mana kau mau pulang? Tahu tak? Okey. Kemudian seolah-olah Allah membuat suatu janji kepada si hamba itu. Tetapi janji itu tidak ditunaikannya. Dan apa yang diharapkan oleh si hamba itu dari janji tersebut tidak diperolehinya. Jadi kenapa? Ini ialah kerana penceraian itu hilang dengan hilangnya kehendak dan kemahuan dan mencari keseronokan. Nah, kita belajar sudah. Jadi, apa yang kita perlu buang daripada diri kita untuk terhubung dengan Allah Subhanahu wa taala secara yang terbaik, gitu kan? Nah, istilah kita sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Apa yang perlu kita buat? Nah, itu ceritanya. Kita perlu hilangkan kehendak, keinginan, gitu kan? Belajar sudah kita tentang keinginan, di mana keinginan itulah yang menjadi perosak dalam banyak hal berbanding keperluan. Gitu kan? Nah, bincang sudah. Jadi, hilangnya keinginan, hilangnya kemahuan, hilangnya mencari keseronokan dunia. Nah, berserta dengan hilangnya perkara itu daripada kita, maka hilang juga tuntutan janji terhadap Allah Subhanahu wa taala. Fahamkah? Dalam arti kata yang lain, di posisi ini, di keadaan ini Allah menguji kita dengan janjinya. Nah, itu maksud. Jelas ya? Allah menguji kita dengan satu janji. Nah, Allah mau lihat bagaimana kita berdepan dengan janji itu. Nah, janji ini janji kerohanian ya. Nah, bagaimana kita berdepan dengan janji itu? Apakah kita mempunyai tuntutan dan sebagainya? Fahamkah? Boleh fahamkah itu? Nah, macam manusia juga kan? Macam kanak-kanak. Kalau kau janji dengan dia, nah dia tuntut berjanji. Itu kan? Fahamkah? Bukan kanak-kanak saja, Pak. Ada orang bilang Walid, isteri pun kan? Kalau suami dia janji, nah dia tuntut janji itu. Kalau kanak-kanak kan kita bilang dia, okey, jangan ini, nanti kita bawa pergi mandi kolam, begini. Nah, nanti dia tuntut, bila mau pergi mandi kolam, bila mau pergi mandi kolam, dituntut begitu. Nah, sekarang isteri pun begitu juga, Pak, dituntut. Tahu tak? Betul kan, Mimi? Jika kau mempunyai tuntutan, siapapun ya, jika mempunyai tuntutan begitu, nah sebenarnya kita cuma mewarisi akal kanak-kanak, mewakili rohaniah kanak-kanak. Faham tak? Nah, sikap menuntut itu sebenarnya akal kanak-kanak saja, rohaniah kanak-kanak saja. Nah, kenapa? Kerana kanak-kanak itu dia tidak hilang. Dia belum hilang, dia tidak hilang daripada keinginan-keinginan, tidak hilang apa? 3 perkara kita sebut di sana tadi. Tidak hilang daripadanya keinginan-keinginan, tidak hilang daripadanya kemahuan-kemahuan, dan tidak hilang daripadanya keseronokan-keseronokan dunia. Karena kanak-kanak, keseronokan itu adalah dunianya. Betul kan? Faham tak? Ini sampai jadi isteri orang sudah tua, sudah menuntut macam kanak-kanak saja. Abang bilang mau pergi Tesco. Nah, suaminya bilang, aku mau pergi mengaji malam ini. Walid mengajar. Nah, abang janji mau pergi Tesco malam ini. Munafik abang. Orang yang berjanji tidak betul itu munafik. Nah, bilang suaminya munafik. Karena tidak mau pergi Tesco saja. Ya, menuntut janji. Faham tak? Nah, adapun, kita bercakap ini ya. Ini yang penting ini. Mesej ini yang penting.
Adapun orang-orang yang berada di posisi ini, posisi mana? Hilang sudah keinginan dunianya, keinginan kepada sesuatu yang tidak menghubungkannya dengan Allah, hilang sudah. Kemahuan hilang sudah. Keseronokan dunia hilang sudah daripadanya. Beserta dengan hilangnya hal itu, hilanglah pada dirinya menuntut sebarang janji apapun. Faham tak? Nah, dia tidak menuntut sebarang janji lagi. Dia tidak memandang janji lagi. Seolah-olah isteri nak berbahagia dia dengan suaminya, suaminya janji 10 perkara pun, nah dia tidak akan menuntut lagi, Pak. Cukup dia berbahagia dengan suaminya. Macam mamamu, Pak. Mana dia tuntut-tuntut lagi daripadaku? Bahagia sudah dia. Aku yang menderita, Pak. Faham tak yang aku cerita ini? Faham tak? Nah, Lina berbahagia dengan suaminya, sehingga dia memandang bahawa apa saja yang suami dia berikan kepada dia adalah sesuatu yang sangat bagus sudah. Kan? Sesuatu yang apa ya, mau bilang apa ya? Sesuatu yang membahagiakan sudah, sehingga dia tidak ada rasa mau meminta-minta apapun. Faham tak? Nah, cukup semuanya. Nah, ketika itu dia kau mau menuntut janji lagi dari suamimu kah? Nah, jadi itu penjelasan. Hakikatnya penjelasan ini ada pengaruh psikologinya di situ. Paham tak? Yang kau tuntut-tuntut itu karena ada yang tidak sempurna. Dalam bahasa kami psikologi bilang unfinished business. Kan? Nah, karena ada unfinished business di situ, nah kau tuntut-tuntut saja. Siapapun mah, kan? Nah, janji ini dia tuntut, janji ini dia tuntut, janji itu dia tuntut. Kenapa? Karena dia dengan suaminya unfinished. Ada unfinished business. Ada sesuatu yang tidak selesai. Paham tak? Nah, sekarang dia selesai dengan suaminya. Dia redha dengan suaminya. Suaminya redha dengan dia. Nah, kita hidup sederhana saja. Kan? Dalam keadaan begini misalnya. Nah, apalagi kau mau nuntut janji? Tidak ada janji lagi, Pak. Faham tak? Nah, demikianlah manusia hamba dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelaskah? Penjelasan Walid ini jelaskah? Kau tidak akan ada rasa mau menuntut apapun, melainkan Allah Subhanahu wa taala saja yang kau mau. Nah, baru betul, Pak. Walladzina jahadu fina. Jelaskah? Baru betul. Kau tidak akan meletakkan apapun di sisi maumu kepada Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Nah, kau tidak akan meletakkan aku mau Allah, dalam masa yang sama aku mau syurga. Nah, kau tidak akan meletakkan itu. Aku mau Allah, dalam masa yang sama aku mau mahligai di dalam syurga. Aku mau Allah, dalam masa yang sama aku mau begini, mau begitu. Nah, kau tidak akan meletakkan itu. Bahkan kata para ulama, kau tidak akan meletakkan apa yang ada di dunia dan apa yang ada di akhirat beserta dengan kau mahu Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Nah, itu. Allah, ya Allah. Mudah-mudahan Allah kasih ini dengan Walid dulu, Pak. Mudah-mudahan. Lepas itu baru Allah kasih kita semua. Walid dulu ya. Sebab Walid mau mati sudah. Okey. Kemudian katanya, kemudian seluruh diri si hamba itu akan jadi lakuan Allah semata-mata dan objeknya. Kemudian seluruh diri si hamba itu, diri, ingat ya, apabila kita menyebut diri, nah apa? Rohaniah dan jasmaniah, nah pandai sudah. Itu saja yang kamu orang pandai. Walid mau kamu orang pandai semua ya. Masak pandai. Nah, sebab itu Walid suruh ada buku masak kamu orang masing-masing. Nah, nanti ada panel, Pak. Walid akan lantik panel-panel untuk cek buku masak kamu orang. Ya, betul. Nanti belacan pun dia tidak kenal, Bu, ya. Pakcik Jaafar, anak-anak kita ni belacan pun tidak kenal. Macam mana? Malu kita. Orang datang minta kita bagi 20,000. Lepas tu belacan pun tak kenal. Malu kita, Pak Jaafar. Malu. Jangan. Nanti kita tanya bunga lawang itu apa? Bunga cengkeh itu apa? Kayu manis itu apa? Kan? Nah, kita tanya semua.
Sampai-sampai kita test seorang-seorang. Yang ni buat sup, yang ni buat gulai, yang ni buat itu, yang ni buat ini, kita test seorang-seorang. Mimi kita suruh buat sayur saja. Okey. Sayur pun kau kenal kubis saja Mimi. Mana kau kenal sayur lain? Kau kenal kubis, carrot. Kubis, carrot. Aduh, okeylah. Tak apalah macam mana pun. Kemudian seluruh diri si hamba itu akan jadi lakuan Allah. Kemudian, berarti satu fasa apabila dia tidak menuntut janji. Boleh bilang sudah tadi Allah menguji rohaniahnya. Begitu kan? Bahkan rohaniah setiap orang diuji. Bukan saja di posisi ini, posisi manapun. Walaupun tidak sampai di posisi maqamat sekalipun, tetap rohaniah kita diuji. Begitu kan? Jadi apabila Allah menguji rohaniahnya, ternyata si hamba ini tidak menuntut apa-apa pun. Kenapa dia tidak menuntut apa-apa pun? Kenapa dia tidak menuntut janji-janjinya itu? Karena dia mau Allah. Tidak ada yang lain. Tidak ada yang akan disisikan dengan mahunya itu. Jelas kah? Okey. Kemudian seluruh diri si hamba itu akan jadi lakuan Allah. Apa maksud jadi lakuan Allah? Jadi lakuan Allah maksudnya menjalankan. Jadi menjalankan. Lakuan itu dalam istilah Arab, dalam disiplin usuluddinnya af'al bilangnya. Kan? Dalam disiplin usuluddin tauhid bilang af'al. Kan? Dalam terbukanya itu kita bilang perbuatan, kan? Perbuatan. Itu. Kemudian seluruh diri si hamba itu akan jadi lakuan. Jadi, apa dhabitmu? Rantau. Kau ini pening apa ni, rantau? Kau mabuk kah? Mabuk ketom kah? Tuhau kah ni? Tu lain orang tanya, lain kepala kau. Berarti kepala kau ada di keadaan lain itu. Jangan-jangan sampai syurga sudah. Aduh. Kemudian seluruh diri si hamba itu akan jadi melaksanakan, melakukan lakuan Allah. Perbuatan Allah Subhanahu Wa Taala. Kan? Perbuatan itu ada berapa? Yang dibilang perbuatan Allah Subhanahu Wa Taala itu secara dasarnya ada berapa? Rububiyah apa? Rububiyah. Ada 3 kan? Ada 3 apa secara dasarnya? Takut-takut saja mau jawab pemurang ni. Tidak yakin dengan pengetahuan. Ada 3 sifat perbuatan, sifat af'al itu. Satu pencipta, kedua pemilik, dan ketiga pentadbir. Itu kan? Itu sifat perbuatan. Itu semua diklasifikasikan sebagai lakuan Allah. Kemudian seluruh diri si hamba itu akan jadi melaksanakan lakuan Allah, melakukan perbuatan Allah Subhanahu Wa Taala atas sifat dia pencipta, atas sifat dia pemilik, atas sifat dia pentadbir. Dia mentadbir apa? Mentadbir kita dengan mendatangkan ujian kepada kita berupa kepayahan. Kita berdepan dengan kepayahan. Dan kadang-kadang kepayahan itu didatangkan melalui orang lain. Orang lain datang memberi kepayahan kepada kita. Faham tak? Itu bentuk tadbir Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi diri si hamba itu tadi jadi lakuan Allah. Jadi menjalankan, melaksanakan lakuan Allah. Semata-mata dan objeknya, bahkan diri itu menjadi objeknya. Apa maksud objeknya? Objeknya maksud kita menjadi alat, kita pun menjadi alat kepada Allah, memberi manfaat atau mudarat kepada orang lain pun menjadi alat memberi manfaat dan mudarat kepada kita. Faham tak? Sama saja. Kadang-kadang Allah menjadikan
ular menjadi alat untuk mendatangkan mudarat atau manfaat kepada kita. Kadang-kadang Allah menjadikan kita alat untuk mendatangkan mudarat dan manfaat kepada ular. Boleh faham tak begitu? Nah, berapa banyak ular yang memberi manfaat kepada manusia? Berapa banyak manusia yang memberi mudarat kepada ular? Faham tak memberi mudarat kepada ular? Faham tak, Tul? Kau tidak faham? Nah, ini ular, proof di situ. Nah, kau buat apa dengan ular itu? Kau belai. Jadi kau buat apa? Kau pukul dia. Kau lari. Nah, kalau kau lari daripada ular pun betul. Berarti kau tidak mendatangkan mudarat kepada ular itu. Faham tak? Nah, kalau ular ini jumpa dengan si Jul, si Rantau, si Mizi, dipukulnya. Nah, berarti Rantau, Mizi, Jul berpakat 3 orang ini mendatangkan mudarat kepada ular. Faham tak? Nah, siapa yang melakukan hal ini? Allah menjadikan Mizi, Jul, Rantau. Allah menjadikan Mizi, Jul, Rantau. Nah, Mizi, Jul, Rantau itu jadi alat. Faham tak? Memudaratkan makhluknya yang bernama ular. Faham tak? Cuma ular pun takut dengan dia orang ni. Itu saja. Faham tak? Nah, faham tak kamu orang semua? Itu. Nampak tak? Kita mendatangkan mudarat kepada orang lain mendatangkan mudarat kepada kita. Kita mendatangkan manfaat kepada makhluk lain mendatangkan mudarat kepada kita. Mendatangkan manfaat. Begitu. Dan ini semua adalah sifat bagi alat. Jelaskah? Nah, kita objeknya. Setiap orang menjadi objeknya. Bukan orang saja. Ular jadi objek, ayam jadi objek. Esok pagi anjung mau sembelih ayam, seekor ayam kita. Nah, ayam itu jadi objek, Pak. Si anjung mendatangkan kemudaratan kepada ayam itu. Kemudian ayam itu dimasak oleh Sheila. Nah, semua orang mendatangkan kemudaratan pada ayam itu. Kecuali Walid saja. Nampak tak? Faham tak? Berapa ramai, berapa banyak ikan-ikan di dalam air ditimpa kemudaratan dengan sebab manusia. Faham tak? Nah, Allah menjadikan ikan itu sebagai alat kepada manusia untuk dimakan. Dan Allah menjadikan manusia itu sebagai alat kepada ikan, mendatangkan kemudaratan kepadanya. Jelas tak? Nah, kita semua menjadi objek dan menjadi alat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jelas? Kau mau atau kau tidak mau, halnya sama saja. Maka sebab itu pentingnya kita berada di dalam Allah. Istilah ya, itu istilah. Jika kita berada di dalam Allah, nah kita menjaga saja hubungan itu bagus saja. Jangan kita berada di luar daripada Allah SWT. Walaupun pada hakikatnya kita tidak pernah boleh berada di luar Allah. Itu kan? Rasa dan perasaan kita jangan berada di luar daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemudian kata musannif, kita berhenti di situ. Wallahu a'lamu bishawabi au kama qala. Tadi Walid berniat mau berhenti awal. Memang selalu awal boleh berhenti kan? Alhamdulillah. Mula-mula kita buat ujian adalah kepada fas. Dia akan masak kepada kita, nanti kita tentukan. Tidak tahu bah. Nanti kita undi nama siapa yang naik dulu. Okey, ada soalan kah? Ya Bang Kil, jangan tanya yang panjang-panjang Bang Kil, tanya yang pendek-pendek sudah ya. Okey, teruskan. Okey. Dia boleh saja apapun sebenarnya. Tapi spesifikasi soalan Walid itu tadi adalah terkait dengan hal itu. Faham tak? Kenapa perempuan penting, atau Walid bilang tadi wajib dia alim. Kenapa? Nah, spesifik kan soalannya itu sangat spesifik lah. Bukan soalan terbuka begitu. Iya, itu yang paling membetuli. Iya.
Kau ni tidak cukup dengan kipas di atas, kau pakai kipas itu pula sila. Mau pakai ekon kah surau kita? Jangan berekon-ekon. Mujahadah, belajar pondok ini kena mujahadah sebenarnya. Ini belajar pondok macam duduk di hotel 5 bintang saja. Buat apa? Nah, habis sudah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma aftah lana futuhal arifin. Warzuqna fahman nabiyyin. Waj'alna min ibadika salihin. Allahumma hadina siratikal mustaqim. Siratal ladhina na'amallah. من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منا ومنكم. Dengar ya, malam ni semua kita jemput makan nasi. Siapa